phaikha. Chwng tini Ompi ni 23 nong Ompi Nagar je ADC, oroni hoite no chwng 225 family, 700 voter chwng BJP o jogdan khai phaikha Agartala ni Rabindra Bhavan. O party tongmani age? Chwng ageo Tipra Motha o tonglaimani. Tipra Motha tongmani tabok BJP. Chwng tai BJP o phaikha. Chwng ma phaimani hwnkhe hai je puila o Bubagra chwngno o Tipra Motha hinwi khai rwkha, hwnkhe bo ADC o aphuru Sodagar no bo candidate khai rwkha, chwng pass khlai rwkha, aphuru somoi o tabok chini Sir Gurupodo bo bai no observer hisabe thangjak, bo chwngno kaham khe bujok kha, hakhe no chwng bono pass khlai rwkha, sir ni kok bai no. Hwnkhe chwng nai nai ba borokni tongmung chamung rok ekdom hajwk kwtal bai chamrwi kwtal borok panda khaijakmani pore bihik borok bwsaino je asamani pandani pore hwnkhe lai nogo somoi mote phaiya, mai cha phaiya, omo hai khe tongmani hai khe ni bihik borok kha belwi thangmani hai khe no chwng jara leader khainai rok boni thani bo kha bel thangjak Sodagar ni thani bo. Je abo IS je o committee khaima rok, je sub zonal, zonal committee khaima rok, kebo no saya, bono bektigoto khaiwi. Omo hai khe no chwng jara netritwo tongnai rok, chwng jara senior leader tongnai rok bwkha baijak. Omoni bisingo no Bidhan Sabha nirbachon phaikha. Bidhan Sabha nirbachon phaimani pore khe oro chwng local nailaiwi tongo. Aphuru somoi bo haino Sir Gurupodo no bono in charge khe sawi mano chwng. Hwnkhe aphuru khe sok phaikha Pathanlal Jamatia. Bo candidate phaisa phaikha. Hwnkhe chwng bono vote rwlaijago kha, vote rwlaiwi yakagwi bono no jiti rwlaikha Tipra Motha no. Kintu chwng nukha bo pass wngmani pore bono nukha chwng East India Company hai khlai. East India Company khe to chwng silai ble je Bharat borsho o Ingres song phaiwi sudu luti phaiwi puti phaiwi jinis kaham kaham rokno borok tlang tangwi business khaio. Omo hai kheno chwng Pathanlal thani bo chwng nukha. Chwng bono protibad khlaikha. Sodagar no bo chwng protibad khlaikha. Oro chini oro je bura buri tongnai rok ba samung khai chanai rok borokni bangwi chwng borokno chubachu khaiya nangnai. Kintu borok manaiya. Borok pore khe tamo wngkha je MLA, MDC je contractor ni je lama rokni rang puisa bono percentage nalaina bagwi borok kwnwi se protidwandita wng thanglaikha. Hwnkhe MLA side ni dol, MDC side ni dol. Omo hai khe se bakjaklai tonglaikha. Hwnkhe chwng oro thansa thansa hwnmani thansa ni mari phis phailiya. Omo hai khe chwng netritwo jara tongnai rok chwng aboni bagwi kok tisakha. Kok tisamani pore khe MLA hondi, MDC hondi, jara aboni bagwi kok tisanai, abono rok khe total out. Mane out bolte khobor riliya, meeting o khobor riliya, sorman taradi hwnwi sakha, hwnkhe bo borokni sitting MLA, sitting MDC, borokni kok no baksa baksa netri kok nai tongbaikha. Omo hai khe no jara senior leader tongnai rok Tipra Motha, borok wngkha kakjak, mane meeting o call maliya, omo hai khaijak kha. Hwnkhe chwng aphuru khe no muito malaikha je agi Ramayan Mahabharat nai phimani, abono se chwng muito malaikha je Ramayan o nugo Sita no horon khai tlangnai Rabon, Rabon bo Sita no horon khai tlang thangkha. Rabon ni boni buphayong Bibhishon sakha je buini bwhwi bwsarokno, buini bihirokno twmani khok tobo ba dara bono phirok rohordi. Kintu Bibhishon ni kok kwbwi no bwta Rabon chajaya wngwi bono buwi tawi khaiwi desoni tikhlai rohorkha. Thik omo hai kheno chwngbo khaijakmani kwlai tongkha Tipra Motha. Haini bagwi no norok tini BJP banner o. Chwng haini ba BJP banner o laikha. Hwnkhe chwng tabo BJP banner o chwng omo hai khe chong thangkha, chwng Bibhishon chwng kwlai tongkha, chwng Rabon no chwng mechena bagwi chwng Ram ni yak ma rw sinai hwnwi chwng Doctor Manik Saha ni yak rw ma rw phaikha, Bipin Debbarma ni yak ma rw phaikha, chwng BJP o jogdan rw phaikha je bwskang Ompi Nagar je 26 election ADC nirbachon o chwng BJP no mechenwi rw sinai hwnwi no chwng uansugwi no chwng oro BJP o tini yak rw phaimani 225 poribar ni 700 voter. Aswk bai thai omo chengdrop si. Teibo chwng Borok kwbangma phainai hwnwi tongo, chwng borokno bo aste aste naharnai, chwng bwskango je Ompi o je gondogol kwrwi jar Ram Rajyo khaini bagwi chwng tabok je Bibhishan dol kwlai tongkha chwng, chwng abono sakharwi chwng samung tangwi. Nini mung khe? Ani mung khe Deboraj Jamatia. Ang agio district committee ni secretary tongmani Tipra Mothani. Ham.